oli mu emotsioon, kui ma sain teada, et teie, armsad televaatajad, tuhanded teist on valinud just minu täna siia müügimeheks suitsu ja vingugaasi andurit Nublut müüma. Olgem ausad, me üpris ruttu ja üpris kiiresti üritame alati nendest boksidest mööda minna. Ja ega minagi mingisugune erand ei ole. Aga nüüd näed, saatus on teinud nii, et mina pean olema siin ja hakkama müüma. Tere, Taavi! Tervist! Nukid! Kalad! Hop! Hop! Taavi, ütle, miks see niimoodi on, et inimesed tihti peale jooksevad sust ruttu mööda? Halb müügi kogemus kuskilt olnud. On ju? Jah. Sina ju seda ei paku? Mitte mingil juhul. Jah, ega minagi mitte. Nii, toode! Mis ta siis on? Paned lakke, kruvid siia kinni, pamm, võtad selle, keerad siia otsa. Pamm! Tere! Nublu! Nii kiiret näo ära peale, kust ma ei ole kunagi näinud. See ei hakka lihtsalt pinisema, vaid sul on ikkagi G4S, kes saab sellest teada. Ja mis on eriti tore, et sa oled alati valmis selleks. Igaks, kui sa kodust välja tuled, kodus sa käid enda kingadega. Täpselt. Kui sa kodust välja tuled, siis sul on tossud jalas, et igaks juhuks, kui andur hakkab tööle, et sa saaks mõnusasti joosta. Ma saan aru, et me meelitame niimoodi, siis kui nüüd keegi tuleb. Kommid! Ahaa, Nublu! Oleks see nii lihtne? Ei ole nii lihtne, jah. Kahjuks mitte. Kuidas see siis päriselt käib? Ole siin ise. Võta asja rahulikult. See... Naudi. Naudi see seda. Ei ole hea mõte, kui mina ise olen. Lähen inimesele sõbralikult. Ongi, tere, tere. Räägime täna siin tuleohutusest ära. Nii. Korra kirjalt küsiks, et mis te enda kodu jaoks olete juba ära teinud? G4S valvab. Ah, teil on just valva peal? Joo. Tere, tere! Mis saab, kui põleb maja maha? Inimene ei tahtnud muga rääkida. Tere, tere! Tere, tere! Tervist kõigile! Kõige olulisem asi ongi keskuses see, et saada inimene võtta seisma. Küsi küsimusi. Tema kohta, kodukoht. Tere! Mis teie nimi on? See oli okei küsimus või? Nime ei ole algul kohe vajalik. Tere, tere! Noh! Kas teie juba oma tuleohutuse peale mõtlete? Jaa, kui tulema. See saab ju siia. Siia ka panna, mine tea, mis juhtub. Tere! Teil on Nublu. Kus te lähe? Nublu teil ei ole. Vingu, kaasi, andur. Saate panna igal poole, kus te lähete. Kuulge. Hello, gentlemen. Smoke detector. Speak French. No, you just spoke English. Tere. Jah, ja ma tahtsin küsida, kas teil juba kodus on Nublu? Ei, Nublu ei ole. Nii, mis me nüüd edasi teeme? Teie, ma arvan, et me võiksime minna ja äkki tahate soovita, see on hästi odav ka. 5,90. 6 on kuu hind ainult ja ongi elu kaitstud. Aga mul on juba need sütseandurid ja vinguandurid. Peaaegu. Nad küsivad mu käest üks küsimus, ütlevad vastu, et ma ei oska reageerida. Mul on juba kõik olemas. No mul kukkun pikali kohe, no selge inimesel kõik olemas, ma siin enam räägin siis. Kuule, ma arvan, et me peame intensiivsust tõstma. Ma arvan, mul on üks idee. Tervist, hea sõber! Kas sina oled juba tuleohutuse peale mõelnud? Mis saab siis, kui sinu maja maha põleb? Karmid asjad juhtuvad. Tere tulemast Nubluboksi, koht, mis päästab elusid. Kuidas oli, Taavi? Väga hea oli. No oletame, et ma tulen sealt üle, et kuidas sina teeksid? Oh, jälle keegi on ees. Jälle keegi tahab midagi müüa. Tervist ära. No mis nüüd? Tere, tere. No, mul ei ole kuhu nii. Kuule, väga oluline teema, tuleohutus. Ja on. Mis endal kodus juba tehtud on? Veel ei ole midagi. Veel ei ole midagi? Mitte midagi. Väga õiges kohas sees. Lasime praegu terve hunniku inimesi niisama mööda. Aga siin on niimoodi, et kui inimene tuleb ja isegi kui ta tahab ära minna, eks ole? Tere! Vuu, ta enam siit läheb! Nublu, see võib päästa teie vanemat elud. Ütlen ausa, juba päästis või? Kõik on korras? Meil on see olemas. Siis on väga hästi, tervitused kõigile. Ma olen vaatanud, müüb lagritsat, ma olen proovinud Nublut ka kohe müüa. On head, jah? Täpselt sama hea või võibolla paremgi on Nublu. Ja kui midagi peaks juhtuma, siis temal on siin taga väike SIM-kaart ja see SIM-kaart ühendub G4S-iga. Siis see kuutasu on 5,96. See on väike number, arvestades seda, mis tööd ära teeb. Palju teise maksab? Rohkem ei olegi mingit tasu. Teeme ära. Teeme ära! Muidugi, tulge kaasa, lähme teeme ära! Esimene müük on tehtud. Tervist! Kas teil on Nublu olemas? Kas olemas? Me räägime tuleohutusest täna. Me tahaks teiega ka rääkida juttu. Teie meiega ei taha praegu rääkida. Siit poolt saab ülesse, jah. Ja lisaks ütlen ka, et suurepärane andur võib päästa teie elud. Tegi niimoodi. No võt, sina tahad või? Toota nüüd. Suitsu või vinguandur Nublu võib päästa sinu elu. Kas sul on kodus olemas? Ei ole. Ei ole? Miks sul ei ole? Ma ei tea. Ah? Ma ei tea, et ära läinud.
ole nüüd, see tuleb võtta kindlasti. Oi, vabandust, ma olen püha istand. Ma olen niimoodi hoos praegu. Peaaegu saime kätte, aga inimene ikkagi tahtis minna ostama. Võib-olla pärast tuleb läbi. Ma astusin talle tossu peale ka veel, et toss jalast ära. Pole kõige parem asi müügimeelt, mida teha. Tere! Kas teil on kodus suitsuanduri olemas? Tere! Suitsu vinguanduri Nublu on juba kodus olemas. Ei ole? Ei ole. No aga siis tuleb ju soetada ruttu. Mine tea, mis võib juhtuda. Jaa, mis selleks tegema? Selleks ei pea muud tegema, kui tulema sinna natukene lähemale. Üle, tere! Tein sulle ühe kliendi juurde. Oh, väga äge! Jaa. Kaks müüki on tehtud. No aga mõistlik on koju paigaldada suitsu ja vinguandur. Meil on suitsuandur. Ah, teil on olemas, jah. Tere jõudu. Nublut meil. Okei, teeme vahetust. Sa ostad ühe Nublumast sokke. Nõusa. Jah? Nii. Tervist, vabandust. Tere. Tere, vabandust. Aitäh teile. Tere, no kuidas sul läheb? Kas sina tahad ka suitsuandurit või? Jaa, ma tahan. Tahad suitsuandurit? Kas sa ei küsinud, kuidas mul läheb? Kuidas sul läheb? Hästi. Väga hästi läheb, jah? Kas ta laulab ka nagu Nublu? Ei, seda ta ei tee. Ma mõtlen selle peale. Mõtle selle peale. Aitäh teile. Jah. Ühesõnaga, kuhu me jäimegi, Margarita? On olemas. Miks sul, mis sul on mingi muu või? Mingi muu. Kas sul on see, mis annab sulle märku, kui midagi peaks praegu juhtuma? Ma arvan küll. Sa arvad küll, on või ei ole? On. On, jah. No võt, aga kui midagi on, eks ole? Siis ma olen siit 10 meetrit eemal. Et kui vahepeal selgub, et sa tahaksid ära vahetada, siis tule läbi. Ilusat päeva jätku. Aitäh, teile ka. Tere! Kas teil on suitsu vinguandur Nublu olemas? Töö on, jah? No nii, Taavi. Ma olen müünud praegu 3 Nublu maha. Tule. Tunni ajaga, kas see on hea tulemus? See on keskmine hea. Sa tegid väga hea tööd, Jüri. Oma esimese päeva kohta sa tegid väga hästi. See on keskmine tulemus. Ei no, tore on keskmine tulemus. Ja kellel tõesti ei ole, siis see on esimene asi, mille peale peaksid hakkama mõtlema, kui te oma koduturvalisuse peale mõtlete. Kõnks. No, saaks tagumikku kukkuma. Ei, aga võike me ei pane.